Ok, go raibh maith agaibh. So is mise Brian O'Reilly agus teideal mo chuid cainte ná Sonraí Digiteacha agus an Ghaeilge. Ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil le hAodán freisin mar thug sé sórt réamhrá ar an méid atá le rá agam inniu daoibh. Go bunúsach beidh mé ag caint faoi obair atá ar bun in Fiontar Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath, DCU, agus is dócha i gcomhthéacs an méid atá ráite ag Aodán agus plean digiteach á chur le chéile aige, cuid mhaith den obair a dhéanann Fiontar, baineann sé le leis na hacmhainní a luaigh sé, so a luaigh Aodán, so agus nuair a deirim acmhainní, is dócha, murab ionann agus na hacmhainní teangeolaíochta atá, a bhí á lua ag Ailbhe agus Neasa ansin, ach acmhainní teanga i ndáiríre le. bhuel, don ghnáthúsáideoir agus do thaighdeoirí. So, léireoidh mé sin anois agus mé just ag dul tríd, tá mé just chun spléachadh a thabhairt daoibh ar an gcineál oibre atá ar bun againn agus na hacmhainní seo atá cruthaithe agus á gcruthú againn agus just labhairt faoin gcineál úsáide a bhaintear astu agus a d'fhéadfaí a bhaint astu. So, just cuirfidh mé mé féin in aithne ar dtús agus ansin labhróidh mé faoi na tionscadail sin. agus faoi na sonraí digiteacha seo agus an Ghaeilge agus b'fhéidir roinnt pleananna amach anseo a lua. Brian O'Reilly is ainm dom agus tá mé ag obair in DCU ó 2008 i leith so tá mé ag plé leis na tionscadail seo a luafaidh mé anois ar ball beag le roinnt mhaith blianta anois agus roimhe sin bhí mé ag obair actually mar tharlaíonn le hAilbhe agus eile i gColáiste na Tríonóide ar abair.ie so tá tuiscint mhaith agam ar an obair sin freisin agus spéis agam ann i gcónaí mar tá cuirim spéis sa taighde sin mé féin go pearsanta freisin, cúrsaí fuaimnithe agus fuaimeanna. So yeah, so sa chaint seo tá mé díreach ag iarraidh mar a deirim bhur n-aird a tharraingt ar na hacmhainní atá cruthaithe againn agus atá á chothabháil againn agus agus na cinn nua atá á bhforbairt againn. Acmhainní téarmeolaíochta agus foclóireachta, so bunachar téarmaíochta, corpais téacsanna a úsáideann téarmeolaithe agus foclóirithe, stocsonraí ainmneolaíochta, ainmeolaíochta agus béaloidis, agus is dócha an an teachtaireacht is mó atá agam daoibh ná gur go mbaineann muid úsáid as teicneolaíochtaí gréasáin agus teicneolaíochtaí bunachair, web and database technologies, chun na sonraí seo a chur ar fáil ar bhealach atá inrochtana agus éasca le húsáid. So, bíonn muid ag smaoineamh ar na gnáthúsáideoirí, so mar shampla le bunachar téarmaíochta, caithfidh tú smaoineamh ar an ngnáth-aistritheoir nó an t-iriseoir atá chun ag iarraidh rudaí a aistriú agus eile. Ach chomh maith leis sin, tá muid ag smaoineamh ar úsáidí eile. So, agus i gcomhthéacs an ruda seo inniu, bheadh muid ag smaoineamh ar conas ar féidir le dreamanna nach muid agus nach gnáthúsáideoirí iad rochtain a fháil ar na sonraí seo agus iad a úsáid ar bhealaí eile. So, is chuige sin muid, bíonn muid, tá sé seo ar fad ar bun againn le hairgead poiblí agus bíonn muid ag iarraidh na sonraí atá inár seilbh againn a chur ar fáil ar bhealaí atá úsáideach do dhreamanna éagsúla. So just an chéad cheann a theastaíonn, an chéad tionscadal, theastaigh uaim a rá freisin nach, tá tionscadal eile nach luafaidh mé anseo inniu, tionscadal taighde eile ar bun in Fiontar nach luafaidh mé inniu, nílim ach chun roinnt acu a lua, cinn a bhfuil suíomhanna poiblí acu faoi láthair. So an chéad cheann, téarma.ie, bhíodh focal.ie air seo tráth ach athraíodh é. chun idirdhealú níos fearr a dhéanamh idir é agus foclóir.ie, an t-idirdhealú sin idir foclóir, gnáthfhoclóir agus bunachar téarmaíochta. An Bunachar Náisiúnta Téarmaíochta don Ghaeilge atá i gceist agus tá obair mhór ar siúl air sin ó 2005 i leith, so tá sé thar os cionn 10 mbliana d'aois. So is bunachar téarmaíochta é, tá thart ar 350,000 téarma ann. Cuid den obair a dhéanann muid in Fiontar ná na sonraí féin, caithfidh mé a rá, like is obair de chuid an Choiste Téarmaíochta iad sin, torthaí na hoibre sin, torthaí saibhre oifigiúla. Ach ansin bíonn deis againne cur leis sin. So, mar shampla, fuaireamar gluaiseanna breise ó dhreamanna eile ar nós Rannóg an Aistriúcháin agus chuireamar iad leis an suíomh. Ansin, luaigh mé na teicneolaíochtaí gréasáin agus bunachair seo. An rud is féidir a dhéanamh ná gur féidir na sonraí mar seo a bhíodh i bhfoclóirí clóite tráth a chur ar fáil ar bhealach atá inchuardaithe agus inbhrabhsáilte. So is féidir le leis an ngnáthúsáideoir anois na sonraí seo a chuardach go tapa. So sin an príomhúsáid a bhaineann as a bhaintear as suíomhanna gréasáin. Sprioc eile a bhíonn againn i DCU ná na sonraí a chur ar fáil i mbealach atá éasca le húsáid, so tugann muid user friendliness ar seo, so bíonn muid ag iarraidh go mbeadh na sonraí curtha i láthair ar bhealach ceart agus úsáideach. Sa tionscadal seo bhí, chruthaíomar nasc le corpas teanga agus tá rud eile ansin. Just an rud ag an deireadh ansin, liostaí le híoslódáil, an fáth gur chuir mé sin sa chló trom ná go raibh mé ag iarraidh a léiriú, mar a dúirt mé ag an tús, bíonn muid ag iarraidh na sonraí seo a chur ar fáil i riocht gur féidir iad a úsáid. So, tá muid an suíomh poiblí, is féidir na sonraí seo a íoslódáil agus iad a úsáid, mar shampla i gcórais aistriúcháin agus eile. Measaim gur luadh Aodán Gaois.ie chomh maith. An rud atá anseo ná, cosúil le téarma, tá roinnt acmhainní téarmaíochta anseo ach ní bhaineann siad go díreach le tionscadal téarma.ie, is sórt seachtháirgí as tionscadail eile iad atá ar Gaois agus is faoi láthair tá corpas dátheangach agus tá bunachar beag téarmaíochta ach tá sé i gceist againn rudaí eile a chur ar seo, mar shampla tá muid ag obair anois ar bhunachar sloinnte a chur ar seo agus bunachar nathanna. So, is sórt meascán mearaí de rudaí a bheidh anseo ach is bealach deas é, is suíomh an-deas é chun chun na na hacmhainní seo arís a chur ar fáil ar bhealach atá inchuardaithe agus éasca le húsáid. Arís beidh sonraí ar fáil le híoslódáil agus beidh cead ag daoine iad a úsáid in áiteanna eile. Logainm.ie. Thosaigh an tionscadal seo i 2008. Measaim gur tionscadal thar a bheith tábhachtach é seo mar níos mó ná rud ar bith eile b'fhéidir, na logainmneacha Gaeilge le feiceáil ar fud na háite, tá siad ar fud na tíre agus tá, aithníonn daoine iad agus you know feiceann turasóirí iad nuair a thagann siad, nuair a thuirlingíonn siad in Aerfort Bhaile Átha Cliath. Tá an bunachar seo ann leis na logainmneacha Gaeilge a chur ar fáil don phobal. Arís, tá muidne ag, i bpáirt le dream eile, an Brainse Logainmneacha agus an Coiste Logainmneacha faoi scáth na Roinne Ealaíon, Oidhreachta agus Gaeltachta agus tá muidne páirteach sa tionscadal seo ar mhaithe le leis arís na sonraí seo a chur ar fáil ar bhealach atá éasca le húsáid agus inrochtana ar shuíomh poiblí agus, mar a deirim, ar bhealaí eile gur féidir iad a úsáid i bhfeidhmchláir eile, mar shampla. So, thart ar 100,000 áit ar an suíomh, tá, ní cuimhin liom go baileach anois ach tá logainm, tá foirmeacha Gaeilge le b'fhéidir 70,000 díobh sin agus tá an Brainse Logainmneacha ag obair ar an gcuid eile. Ba mhaith linn díriú, ba mhaith linn go ndíreodh an Brainse Logainmneacha agus muid féin ar shráidainmneacha amach anseo b'fhéidir freisin mar tá easnaimh mhóra sa bhunachar i dtéarmaí sráidainmneacha ach bíonn, baintear úsáid astu agus bíonn na comhairlí áitiúla ag crochadh comharthaí le botúin iontu agus mar sin de. Agus arís chuireamar rudaí breise ar an suíomh seo, cuid acu arís ag díriú ar chúrsaí oideachais nó ar an ngnáthúsáideoir. Cartlann fuaime ansin, tá comhaid fuaime le cuid de na logainmneacha, is sórt, tugann muid sórt treoir fuaimnithe air, sort of a pronunciation guide, agus cloisim go n-úsáideann iriseoirí agus eile é sin. Arís, díreach le béim a leagan ar na sonraí ríomhaireachta seo, tugann muid sonraí ríomhaireachta air. So, nuair a fheiceann sibh ansin ar dheis, má chuardaíonn tú áit ar an suíomh, feicfidh tú na sonraí leagtha amach mar seo ar bhealach cairdiúil don ghnáthúsáideoir. Is féidir teacht ar na sonraí i bhfoirm sórt ríomhaireachta nó teicniúil nó XML nó a leithéid. Seo an, seo just radharc air. Go bunúsach, rud ar a dtugtar machine readable nó leagan téacs den rud céanna. So, cuireann muidne na sonraí ar fáil ar an dóigh seo gur féidir le dreamanna seachtracha na sonraí a thógáil agus rudaí deasa a dhéanamh leo. So, mar shampla, tá muidne ag iarraidh, tá muid i bpáirt anois leis an tSuirbhéireacht Ordanáis, OSI, agus le GeoDirectory, An Post, agus tá muid sórt ag cur brú orthu na sonraí seo a thógáil, na sonraí Gaeilge seo a thógáil agus a chur i bhfeidhm ar na bunachair atá acu féin, mar bíonn dreamanna eile ag úsáid na mbunachar sin. So, mar shampla, úsáideann Google Maps bunachar GeoDirectory le teacht ar logainmneacha Gaeilge agus bhí míréir idir GeoDirectory agus logainm, so tá muid ag iarraidh é sin a réiteach. Ach chuige sin, na sonraí ríomhaireachta seo agus arís, Mar a deirim, an sprioc atá againn ná go mbeadh na sonraí ar fáil don ghnáthúsáideoir ach don úsáideoir teicniúil freisin atá ag iarraidh sonraí a tharraingt isteach i mbunachar eile nó i bhfeidhmchlár eile. Seo just sampla, tá na gluaiseanna, tá gluais ar shuíomh logainm agus léarscáileanna dáileacháin seo. Seo sampla den chineál rud ar féidir a dhéanamh leis na sonraí. So tógann tú na. Na sonraí logainmníochta, na hainmneacha Gaeilge, agus tógann tú na comhordanáidí a ghabhann leo agus gineann tú, is féidir léarscáil bhreá mar seo a ghiniúint agus cloisim go mbíonn sé sin, bíonn na léarscáileanna seo in úsáid go tréan ag taighdeoirí logainmníochta. So, ceann eile is ainm.ie, is bunachar beathaisnéise agus tá muid á á chothabháil agus á fhorbairt seo i gcomhar le Cló Iar-Chonnacht agus obair, saothar Dhiarmaid Bhreathnach agus Mháire Ní Mhurchú. Tá muid ag cur anois leis na beathaí seo, cuirtear thart ar 10 mbeatha leis an suíomh gach bliain, measaim. Ach arís, cuirtear na sonraí seo ar fáil i riocht atá, i riocht sórt ríomhaireachta mar seo, le gur féidir iad a úsáid i gcomhthéacsanna eile. Agus sin díreach sampla de bheatha mar a léirítear ar an suíomh. Agus arís, maidir leis an user friendliness, tá muid tar éis, tá muid ag iarraidh na suíomhanna a chur i riocht go n-oibríonn siad ar ghutháin phóca agus ar tháibléidí agus eile. Dúchas.ie, so luadh Aodán anseo freisin, is, tá sé seo cineál éagsúil ó na cinn eile mar gur tionscadal digitithe é go príomha agus innéacsaithe, so tá muid ag plé anois le híomhánna ar a bhfuil téacs, so. An ról a bhí againne sa rud seo go príomha ná an sórt an teicneolaíocht agus an digitiú agus an innéacsú. Tá an saineolas béaloidis lonnaithe in UCD so tá muid ag obair i bpáirt le Cnuasach Bhéaloideas Éireann sa tionscadal seo. Measaim go mbeidh deiseanna do thaighde teangeolaíochta ag teacht as seo mar mar a mhíneoidh mé ar ball. Agus arís tá sé i gceist againn na sonraí seo a chur ar fáil do thaighdeoirí eile. Déarfaidh mé cúpla focal air seo díreach. léargas ar thoirt Chnuasach Bhéaloideas Éireann. So níl déanta againn ach bailiúchán na scol a dhigitiú. So beidh, tá 15 chontae as 26 ar an suíomh anois agus beidh an chuid eile ar an suíomh faoi roimh dheireadh na bliana. Ach mar a fheiceann sibh anseo tá neart, neart eile i gCnuasach Bhéaloideas Éireann agus tá spéis againn leanacht leis an leis an páirtíocht le UCD an t-ábhar seo a dhigitiú agus a chur ar fáil. Arís, spéis againn féin an téacs a bhaint amach as an as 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 an ábhar seo, you know, leaganacha téacs téacsúla den de na lámhscríbhinní scanta agus de na comhaid fuaime agus eile a chur ar fáil do do thaighde teangeolaíochta téacsbhunaithe. Sampla den chineál rud ar féidir a dhéanamh leis na leis na sonraí seo, is féidir sórt, an rud atá anseo ná sórt bailiúchán scéalta tarraingthe as as bailiúchán na scol, cinn spéisiúla. Agus seo seachtháirge eile, so tá muid tar éis bunachar sloinnte a tharraingt as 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 an gcnuasach seo freisin, so tá muid, tá sé i gceist againn é sin a fhorbairt freisin. Agus díreach críochnóidh mé leis an gceann seo, Meitheal Dúchas.ie, I think gur luadh seo freisin níos níos luaithe ach tionscadal sluafhoinsithe, is obair obair in aisce ón bpobal ach ach fós féin cothaíonn sé sórt comhoibriú leis an bpobal agus rannpháirtíocht, spreagann sé daoine chun. chun taighde. So tá an rud atá i gceist díreach ná na scéalta atá scanta againn ar agus leaganacha íomhá ar an suíomh, tá siad á dtras-scríobh ag úsáideoirí ón bpobal. So feiceann sibh anseo é, tá ceann de na scéalta lámhscríofa ó na tríochaidí ó na páistí scoile agus ar dheis an leagan téacsúil atá tras-scríofa ag úsáideoir éigin ón bpobal. So tá dul chun cinn dochreidte á dhéanamh ar seo. So tá thart ar 21,000 leathanach tras-scríofa ag an bpobal. agus tá os cionn 650 ball. So díreach le críochnú, thagair mé do seo cheana, tá, agus measaim gur thagair Aodán dó arís, just na naisc seo atá cruthaithe againn idir na suíomhanna atá againn. So tá na sonraí seo againn in ainm, in logainm, dúchas, sonraí téacsúla agus tá muid ag iarraidh naisc a chruthú idir iad, idir, idir na suíomhanna, idir na stocsonraí seo. Ach chomh maith leis sin, tá muid ag cur na sonraí ar fáil i riocht atá inúsáidte ag dreamanna eile agus dreamanna seachtracha. So, agus arís, measaim gur ról an-thábhachtach é seo. An sampla a luaigh mé níos luaithe, go, you know, go ndéanann muid, go soláthraíonn muid sonraí do GeoDirectory agus go soláthraíonn siadsan na sonraí céanna ar aghaidh go Google agus mar, agus Eircode agus eile. Luaim ansin ainm ag an mbun, tá, tá nasc cruthaithe le Dictionary of Irish Biography and Dictionary of Ulster Biography. So sin an cineál, sin an cineál, bhuel, cuid den mhisean atá againn agus measaim go bhfuil ag éirí linn. So díreach le críochnú leis seo, sin just sort cineál ruda a bhíonn ar bun againn, you know, faigheann muid, bíonn muid ag plé le sonraí saibhre agus déanann muid iad a chur i láthair ar bhealach cairdiúil ach agus ar bhealach atá in úsáid ag ríomhairí, ar bhealach atá oscailte. Níl na ceadúnais céanna ag na sonraí ar fad ach tá muid sort ag dul sa treo sin go mbeadh siad chomh hoscailte agus is féidir mar gur. go háirithe le sonraí atá poiblí ar aon nós, agus is dócha go mbeidh na sonraí seo ar fad ar fáil sa domhan fíorúil seo ar a bhfuil muid ag caint inniu. So, agus just mo bhuíochas leis na maoinitheoirí, so tá muid i bpáirt le neart dreamanna éagsúla, so tá scata maoinitheoirí ach an Roinn Ealaíon, Oidhreachta agus Gaeltachta agus Foras na Gaeilge agus eile go mór mór. So, sin é mo leithscéal ach ag dul.